Perro grande, gato chico. Un cuento de Horacio Clemente. El gato de al lado tiene 11 meses, y es lo que se dice un chico. Le gusta jugar, y juega como chico. Yo soy perro, y grande. Le llevo 2 años. A veces, juega a que es el gato con botas. Se pone unos zapatos de su dueña. 2 rojos de tacos altos en las patas delanteras y 2 plateados de medio taco en las de atrás. Así sale a la calle, taconeando con ruido, y pasa muy orondo delante de mí, que estoy sentado a la puerta de mi casa, y lo miro despectivamente. De pronto pega un salto el muy granuja, dice que es un salto de 7 leguas de largo, cuando no ha saltado más que 1/2 metro. Al caer, me pisa la cola con los zapatos de atrás, que él afirma que son botas, igual que los zapatos de adelante. Entonces, el salto lo pego yo, aullando de dolor. Le chumbo, le ladro, le tiro un mordiscón. Me los comería vivo. El gato grita, espantado. Sale mi dueña, corriendo. ¿Qué le haces al pobre gato? Me chilla. ¿No ves que es chico? Meto la cola entre las patas y me acuesto en la cucha, apabullado. Sí, el gato ese es chico. Yo soy grande, me las aguanto. El otro día se subió a un techo. Decía que era Batman. Batman no es un gato, le avisé. Es un murciélago. Tiene cara de gato como yo. Es un gato, me dijo. Del techo en el que estaba quiso volar hasta la terraza de la casa de enfrente, igual que Batman. Cayó como una bolsa de papas, en medio del vuelo. No cayó sobre la vereda. Cayó encima de mí. ¡Casi me quiebra la espalda! Le pegué un mordiscón. Todo el barrio salió a la calle alborotado. ¡Soltá ese gato! Gritaban los vecinos. ¡Es más chico que vos! Avergonzada de mí, mi dueña pidió disculpas a los vecinos, me retó y me encerró en la cucha. Esta noche no comés, me dijo. ¡Pobre gatito! Y no comí. No sé si fue una impresión equivocada la mía, pero me pareció que el gato se estaba matando de la risa. Al otro día, perdonado por mi dueña, salí a la calle y me quedé a la puerta de mi casa. Esperaba una perrita que iba a venir a visitarme. A cambio de ella, vi pasar al gato. El golpe del día anterior le había lastimado la pata derecha delantera y rengueaba. «Soy el pirata pata de palo», decía. «Y me pegó una patada en el estómago. Aullé como si fuera yo un gato y no un perro. ¡Cómo dolía el patadón que me dio!» Corriendo, desde adentro de casa salió mi dueña. Supuso que el que gritaba era el gato por algo que yo le hacía. «Basta de lastimar a ese pobre gato», me dijo. «¡Qué desconsiderado! ¡Qué poco corazón!», dijo la buena anciana que vive al lado de mi casa y que me conoce desde que nací. «Antes no era así. ¡Qué malo se volvió este perro! ¡Qué feo!». Y le hizo unas caricias al gato. «¡Tan buenito! ¡Tan indefenso!», susurró la anciana, lloriqueando mientras lo mimaba. Esta vez no esperé. Yo solo, sin que nadie me reprendiera más, agaché la cabeza y me encerró en la cucha. «Malo, malo», repetía mi dueña. Ahora era seguro. Miré al gato y vi que sí, que se mataba de la risa. Soy más grande. Él es chico. Para mí, es un enfermo. Pero el que no tiene remedio soy yo. Mejor será que lo evite,
Lo único que consigo estando cerca de este gato son problemas. No quiero ni verlo. Salgo a la calle y miro para todos lados para ver si anda por ahí. Por suerte no está. Me siento tranquilamente a la puerta de mi casa. Algo bastante pesado que vino volando desde la rama de un árbol me cae encima y me aplasta. ¡Soy el hombre invisible! Es el gato. Casi me parte el lomo y aullo de dolor. De sus casas salen los vecinos para mirar lo que hice. Mi dueña también. Ya sé. Ladro con todas mis ganas, bien fuerte, gimiendo. Es chico. Mis ladridos lo espantan. Me miran asombrados. ¿Qué te pasa? Me preguntan. ¿Te volviste loco? Ladras como un bebé. ¡Soy un bebé! ¡Sí! ¡Y también estoy loco! ¡Loco de enojo! Contesto, ladrando cada vez más fuerte y desaforadamente. Me acurruco, me encojo, me achico arrodillándome todo lo que puedo. Sigo ladrando hasta que casi lloro. Ahí me trabé. ¡Soy un bebé! ¡Sí! ¡Y también estoy loco! ¡Loco de enojo! Contesto, ladrando cada vez más fuerte y desaforadamente. Me acurruco, me encojo, me achico arrodillándome todo lo que puedo. Sigo ladrando hasta que casi lloro. Pobre perrito, dice uno. Tiene razón, él es cachorro todavía. Cachorrito, aclara mi dueña. Finalmente, el gato, que no es tonto, advierte que le conviene escabullirse y se va disimuladamente mientras la gente me acaricia hasta que dejo de ladrar y quejarme. Ahora podría seguir haciéndome el chiquito, simular que me gusta jugar como un bebé y jugar a que soy un lobo que se devora a un gato. Aunque si me lo comiera, creo que no me lo perdonarían. ¿Y el gato? ¿Es por chico que lo hace? ¿O es para burlarse y divertirse a mi costa? Que él sí es un nene, eso no lo dudo. ¿Que yo soy grande? Tampoco lo dudo. Es lindo ser grande, pero ¡qué paciencia hay que tener! ¿Y cuánto esfuerzo hay que hacer a veces para ganarles a los más chicos?